осень. Күз. Күз. Осенние дни. Күз күнлері. Күз күнлері. Красивая осень. Ярасық күз. Ярасық күз. Я очень люблю осень. Мен күзді бек сүйемін. Мен күзді бек сүйемін. Осенью погода начинает хмуриться. Күзде табиат мұңайып баслайды. Күзде табиат мұңайып баслайды. Воздух. Ауа. Ауа. Чистый воздух. Таза ауа. Таза ауа. Тиберде самый чистый воздух. Эн таза ауа тибердада. Эн таза ауа тибердада. Какой удивительный воздух в ауле. Калай алимет ауа аулда. Калай алимет ауа аулда. Лес. Орман. Орман. Дремучий лес. Кара орман. Кара орман. Она пошла в лес собирать ягоды. Ол орманга елек йимага кетті. Ол орманга елек йимага кетті. Как же красив осенний лес. Калай ярасық күзгі орман. Калай ярасық күзгі орман. Ветер. Ель. Ель. Сильный ветер. Күшлі ель. Күшлі ель. Встречный ветер сильно дул ему в лицо. Қарсы ель оның бетіне күшлі есе еді. Қарсы ель оның бетіне күшлі есе еді. Дождь. Ямғыр. Ямғыр. Редкий дождь. Сирек ямғыр. Сирек ямғыр. Сегодня утром пошел дождь. Бүгін ертеңлікте ямғыр яуды. Бүгін ертеңлікте ямғыр яуды. Люблю гулять на улице в дождливую погоду. Ямғырлы күнде сыяқта юрмеге сүйемен. Ямғырлы күнде сыяқта юрмеге сүйемен. Дождь – счастье для земли. Ямғыр – ердің ырысы. Ямғыр – ердің ырысы. Урожай. Оңыз. Оңыз. Осенний урожай. Күзгі оңыз. Күзгі оңыз. Он собрал урожай сладких яблок. Ол тәтті алмалардың оңысын ейді. Ол тәтті алмалардың оңысын ейді. Ты собрал уже свой урожай? Сен өзіңнің оңысыңды йығасың ма? Сен өзіңнің оңысыңды йығасың ма? Поле. Қыр. Қыр. Большое поле. Үйкен қыр. Икон қыр. Полевые работы еще в разгаре. Қыр құлықлары әлі де қызуында. Қыр құлықлары әлі де қызуында.